Il lot dai fîs di Josef al partive dal Jordan, dongje di Gjeric, e si slargjave de bande des aghis di Gjeric a soreli jevât, confinant il desert che pe mont al va sù di Gjeric a Betel. Po il confin al partive di Betel, Luze, e al passave pe frontiere des Archits e Atarot. Al leve jù a soreli a mont, de bande dal confin dai Jafletits, fin tal confin di Bet-Coron di sot e fin a Ghezer e al rivave fin tal mâr. I fîs di Josef, Manasse ed Efraim, a cjaparin ognidun la lôr ereditât. Chest al jere il lot dai fîs di Efraim, daûr des lôr fameis. Il confin de lôr ereditât al jere a soreli a mont, Atarot-Coron disore. Po al leve jù fin tal mâr, de bande di soreli a mont, viers di Micmetât par in sù, al voltave a jevade viers al Tanat-Silo e i passave par denant a soreli jevât di Janoac. Di Janoac si sbassave fin a Atarot e a Naare. Al tocjave Gjeric, par lâ a finîle ad ôr dal Jordan. Di Tapuac il confin al leve a mont fin tal riu di Cane e al finive tal mâr. Cheste e fo la ereditât de tribù dai fîs di Efraim, daûr des lôr fameis, comprendude lis citâts, dutis lis citâts cui borcs, riservade pai fîs di Efraim, framieç de ereditât dai fîs di Manasse. No rivarin par vie i Cananeos, che a jerin a stâ a Ghezer. I Cananeos e àn vivût framieç di Efraim fintremai a vuê, condanâts a livori plui grivis. Il lot de tribù di Manasse, che al jere par altri il prin fi di Josef, i è tocjât sul imprin a Machir, princip di Manasse, pari di Galaad, par vie che al jere un vuerîr di prime. I tocjà il Galaad e il Bassan. Po ur tocjà a chei altris fîs di Manasse daûr des lôr fameis, ai fîs di Abiezer, ai fîs di Elec, ai fîs di Asriel, ai fîs di Sichem e ai fîs di Efer, ai fîs di Semide. A jerin i fîs mascjos di Manasse, fi di Josef, daûr des lôr fameis. Zelofcad, fi di Efer, fi di Galaad, fi di Machir e fi di Manasse, nol veve fruts, ma dome frutis, che a saressin Macle, Noe, Ogle, Milche e Tirze. Alore lôr si presentarin denant dal predi Eleazar, denant di Gjosuè, fi di Nun, e denant dai anzians e a diserin: Il Signôr i à dât ordin a Mosè di dânus ancje a nô la legjitime framieç dai nestris fradis. E cussì, stant al ordin dal Signôr, ur derin une part framieç dai fradis di so pari. I tocjarin partant a Manasse 10 parts in plui de tiere di Galaad e di Bassan, di là dal Jordan, par vie che ancje lis fiis di Manasse ur tocjà une part framieç dai siei fîs. Rivuart la tiere di Galaad, e je di chei altris fîs di Manasse. Il confin di Manasse al jere de bande di Aser, Micmetât, in face di Sichem e di li a drete viers Jazib, su la risultive di Tapuac. Manasse al jere parsore de regjon di Tapuac, ma Tapuac, sul confin di Manasse, al jere dai fîs di Efraim. Il confin si sbassave tal riu di Cane. A misdì dal riu a jerin lis citâts di Efraim, cence chês che Efraim al veve framieç des citâts di Manasse. Il confin di Manasse al jere disore dal riu e al leve a finîle tal mâr. La part di sot e jere di Efraim e chê adalt di Manasse, cul mâr par confin. A rivave in disore fin a Aser e a jevade fin a Issacar. A Manasse i à tocjât insiemi cun Issacar e cun Asser, Beisan e lis citâts dulintor, Ibleam e lis citâts dulintor, dute la int di Dor e des citâts dulintor, la int di Endor cu lis siei borcs, la int di Tanac e di Meghido e des citâts dulintor, lis trê de cueste. Stant però che i fîs di Manasse no rivarin adore di cjapâ paronance su chestis citâts, i cananeos e poderin restâ a vivi te regjon. Dome che cuant che i israelits a fiorin diventâts plui fuarts, a meterin i cananeos te voris plui pesantis, ma no rivarin mai a sumergiju dal dut. I fîs di Josef fevelarin a Giosuè cussì: Parcè mi âstu dât dome un lot, dome une part cu la cuâl che nô o sin in tancj e che il Signôr nus à benedîts une vore? Giosuè ur rispuindè: Se o sês in tancj, va sù là cant che i boscs e nete fûr par cont to il bosc de regjon dai Persits, dai Refaim, stant che la mont di Efraim e je masse piçule par te. I fîs di Josef i diserin: No vin avonde de mont, e in plui ducj i cananeos che a son a stâ te plane e a àn cjars di fier, tant chei di Beisan e des citâts dulintor, come ancje chei de plane di Israel. Dissal Giosuè a la cjase di Josef, a Efraim e a la Manasse: O sês in tancj, e fuarce no us mancje, no tu varâs un lot sôl, ma tu varâs une mont, vere che cal dut il bosc no tu puedis sterpâle fûr, e sarà dute tô, e ancjemò tu rivarâs adore di parâ vie i cananeos cun dut chei che a àn cjars di fier e che a son fuarts.